Departamento di Salud Publico tin un registro di casonan di AIDS na Aruba cuminsando for di aña 1986, unda e prome caso a keda registra riba nos isla. Te cu awor a registra 589 caso. E situacion di e malesa contagioso di HIV ta preocupante riba nos isla. Te cu awor no tabatin un aña unda a registra un caida den cantidad di casonan di AIDS riba nos isla. Di 1986 pa awor tur aña e ta sigui aumenta. Esaki sigur ta preocupante. Aña pasa nos a registra un total di 16 caso nobo di HIV y mayoria tabata di nos hende homber, for di cual un tabata solamente hende muhe. Dus esey caba ta bisa bo cu e cantidad di caso aki mas tanto ta di hende homber y cu pa 2004, dus un luna y mey cu nos tin aki na 2004, ya caba cuater caso nobo a wordo registra. For di cual tur cuater trobe ta di hende homber. Y pa mi ta sincero, ta hende homber cu edad na un promedio hopi jong. Dus e tambe ta preocupante, pasobra esaki trobe, mas como menciona awor cu cancer cu ta afecta e calidad di bida, aunke cu HIV awendia no ta asina ernstig mas, pasobra door cu tin tratamento pa persona cu dan toch ta biba pa añanan largo, di un bon calidad di bida toch, pero e gastonan di e remedinan cu esaki ta trece cu ne ta hasi cu e ta tin un peso toch basta fuerte. Den caso cu nos tin un sistema di seguro general, e ta un peso basta pisa riba esaki. Ta registra e casonan pa nos por tin un mihor bista riba e situacion cu ta biba riba Aruba. Esaki por yuda busca mihor opcion tambe pa tratamento y maneho. HIV na Aruba si ta algo di cu tin nos atencion constant. E ta un topico tambe hopi gevoelig, cu ta hopi dificil pa wak mas kico tur ta hungando afo, pasobra nos tin cu corda cu hopi bia ora cu hende bin test pa HIV, hopi bia nos ta wak nan cu nan bin un fase caba hopi laat. Dus zeker men ku of ta per toeval nos ta catch nan, of nan mes a sinti nan mes cu nan a hinca nan curpa un caminda cu nan no mester a hasi esaki y cu e consecuencianan negativo. Anto pesey nos ta purbando casi tur aña, pero semper nos ta haya un feedback negativo pa stimula e parti di self-testing. Aki na Directie Volksgezondheid nos ta ofrece esey, nos tin un servicio di malesa contagioso cu bo por acerca nan, si bo ta sinti cu bo ta den un situacion tiki vervelend, cu bo tin duda di locual cu a sucede, y bo por acerca nan y bo por test den momento ey, serca nan anonimo. Y bo no mester paga e momento ey nada. Dus esey ta un servicio cu nos ta bied aan, nos ta purba di propag'e, aunke no ta algo leuk pa propaga, pasobra ta un cos hopi serio, hopi sensitivo na Aruba, hopi hende ta papia di dje, pero nos ta purba di e manera ey pa promove pa hendenan nos hendenan na Aruba cu ta sexualmente activo, nos hobennan tambe, pa haci esaki. Mester remarca cu tin un grupo grandi di esnan registra cu ta personanan cu ta pidi permiso di estadia. Naturalmente nan ta keda nenga na momento di haya sa cu nan ta contagia cu e malesa AIDS. E parti cu mester ta hopi cauteloso cu ne ta cu tin hopi cu ta cana rond cu no sa cu nan tin e malesa aki. E tin un variacion grandi, dus HIV no ta conoce, no ta discrimina, dus no ta matter si bo ta casa, si bo cheat, di mesun sexo, it doesn't matter, tur hende ta na riesgo di esaki. Loke si nos a ripara ta cu hopi hende homber di edadnan halto, dus años aki cantidad di caso, por ehempel, riba 55 aña bay ariba, si cu hende homber ta bista nim tu. Rason di dje nos no sa specificamente ainda, ta investigacion cu nos tin cu specificamente cerca e persona aki, pero locual si cu Dienst Besmettelijke Ziekten ta hasi na momento cu e persona cu bin pa counseling, pasobra esey ta un parti cu Dienst Besmettelijke Ziekten tambe ta ofrece na e persona aki cu HIV, nan ta ricibi counseling, dus un support, ora cu nan wordo constata cu e malesa aki. Anto kico ora nan ta hasi na nan beurt, nan ta hasi un investigacion di e contactonan di e persona aki cu ta tin contacto sexual cu nan, sea casa, no casa, partner sexual, dus esnan cu nan ta tin contacto directo sexual cu nan ta wordo gescreen tambe. Nos tin un sorto di contactonderzoek. Anto asina bo ta purba di evita cu e malesa ta sigui plama su mes bou di e parehanan cu ta activo, sexualmente activo. Anto esey ta duna tambe un support na e persona, dus e counseling tambe, cu e persona aki ta por deal cu e malesa tambe na mes momento cu ne. Mirando cu tur aña nos ta conoce aumento di cantidad di caso di malesa HIV AIDS, por constata cu nos comunidad no ta consciente di e factor di proteccion. Falta hopi ainda pa hende comprende e importancia di haci test constantemente, especialmente si bo ta sexualmente activo.